O le aso ua maualuga, o le aso ua matagofie. O lea ou te alaga ai ma le loto fiafia ma ou faapea ifo, Faafetai le Atua i lou alofa ma lou agalelei. O le faamanu ma le faaneetaga e ao ona faafoi atu ia te oe le Tama. E faatalofa atu i le paia o le aofia ua potopoto mai i lenei aso. Susu lau susuga i le faiaoga Mister Lulu Lulu. Aemaise le mamalu o tama aoga o le tatou vasega nei o le Gagana Samoa. Ne i fesiligia po o ai loʻu nei tagata. O loʻu igoa o Stanley Miki McKenzie. E sāvalivali mai le auauna ma i le alaalafaga o Leone Mafutiga i Tutuila i Amerika Samoa. Faapea foi le nuu malosi o Anuʻu i Amerika Samoa. O nai oʻu matua ʻo Tony McKenzie ma Salaevalu Saole. E moni ai le upu o le muagagana. Ua fetaui le lē fola o le ʻaila. Lau susuga le faiaoga. O aʻu au aoga ma timaiga faatasi ai ma le matou naunau atu pea i se malamalamaaga tele o le tatou aganuu. Lea ua logo i tino ma matagi lelei. Ua maua se aoaoga tele o loʻu nei tagata. E tō loʻu pulou ia te oe. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Ua ou filifili ai loa ni mea e tolu sa aʻoaʻoina i Sagato-Lui. O te manatua e tāua tele. Muamua, o le sauniga o le ava. Lona lua, o le aso sa o tamaiti, po o le lotu tamaiti. O se aso e faasino i whanau uma o Samoana Lua, faapea le lalolagi atoa, atoa ai ma le tele o aoaoga matagofie sa folafolaina mai. Lona tolu, o le siva ma le pese e faailo ai le matagofie o le tatou aganuu o Samoa e lauiloa ai i le lalolagi atoa. Faafetai lau susuga le faiaoga mo le avanoa ua tuuina mai. Afai ua i ai se upu ua sasi, faamagalo le auauna auā o upu lave ia o le atunuu e poto le tautai aise lona atu i ama. Manuia le tatou vasega o le Gagana Samoa. Manuia lau susuga le faiaoga. A ia ola le auauna faatauvaa. Soifua. O le lotu o se mea e pito sili ona taua i le aganuu faa-Samoa e pei ona taotino i ai Samoana Lua. O Samoa e muamua le Atua. Faavae i le Atua Samoa. I totonu o Samoa e i ai le Aso Sa e faapitoa mo tamaiti, po o le Aso Sa Paʻepaʻe. ʻO se tasi nei o Aso Sa faapitoa ua lauiloa ai Samoa, ona e le faamanatuaina i le tele o isi atunuu o le lalolagi. O le sauniga ava i le aganuu faa-Samoa, o se sauniga mamalu tele lava. E amata mai lava i le tapenaga ma le faatulagaina o mea faaaoga, e oo foi i le tulaga a le taupou po o le tausala i le paluina lea o le ava. Faapea foi o le taulealea ma o latou tulaga ma matafaioi e taua tele a o faia le sauniga o le ava e fai feiloaiga o lauuga o matai e sue po o ai o le a faia le lauuga o le ava. A uma loa lauuga, ua tufatufaina le ava ma taumafa ai matai ua uma ona faasino. O le siva ma le pese i le aganuu faa-Samoa o se tasi lea o mea matagofie i le aganuu i aso anamua e oo mai i aso nei. E faaaogaina e tagata Samoa ia pese ma siva e faamatala ai ituaiga tala eseese e pei o tala o le alofa, o tala faanoanoa, o tala faasolopito faapea foi faafiafiaga ma le faleaitu.